Lero lokha nkumasulani mungadzamba kudya mulula. Mwayiwala kuti mwandilomera nsalu ya chipani. Mpaka pano sindavalepo chogula ino ngakhale mkanda wa mchiuno weniweniwo. Phandwe lapa ndavalayi ndachita kulimitsa. Ntatopa nkuvala ntchekwera ngati mwana ine munthu wamayi. Mukamachita nyansi zanuzo mudziyang'ana kaye m'mbuyo. Kumbukirani ku Filipi kuja ku gulupu. Akazi a mtaya atakupwetekani muniyenda mwanumo. Lero kathupi kabwerera mwayambiranso. Kuiwala za mphechepeche mwa njovu achikabudula. Mwina mudzamva nkhongo ili m'mutu. Mudzatipeza pompaja pa uswazi munatisiya, palibe chilichonse mwa ife chidzakhale chasintha. Mwina uswazi wathu udzakhala wangokhodzokera, mtsikana kutipatsa shapu kung'ankha 5 kilometers ali manyazi. Mtsikana kutipempha adzathere kwathu kumuza tichokapo chonsecho tili konko kuli kusowa kuzozayankhula naye. Chimodzi chokha band yanu idzakhala yagawana zida. Ikadzangogawana zida band yanu mudzatifunanso kuti tikhale anzanu chonsecho lero mutinyoza kuti ndife maswazi. Kokanyamula ntchemo munasiya kupita kuja mudzajoinanso sinanga zokamwa tiyi kwa adarling zidzakhala zatha. Lero akazi anuwo ndi aswiti, chokoleti, baby, honey. Koma munthawiyo mudzawaitana Bonobwa, Takataka, Khobozi ndi Kape ngati maina awo anyuwani. Ndikuti mukadzangoti tenga gitala yako iwenso tenga keyboard yako bandi yatha, mudzatifotokozera za mavuto anu ali mu bandi yanuyo tisanakufunseni. Mukandiona zii ndi dona ija musadabwe, ndi yaukape tinali ndi pere. Mudzatifotokozera ife nkumadabwa akufunsani ndani. Lero mutinyoza kuti ndife maswazi, koma munthawiyo mudzatifunsa advice zitakuthinani. Muzimva kufewa konse kudzatheratu maswazi ife tili busy kulangiza, inu mutatchera khutu ngati ndife a professor chonsecho sitinatchuleko nkomwe. Pempheranitu ndithu kuti bandi yanu isadzagawane zida, chifukwa ikadzangoyerekeza kugawana zida bandi yanu, Manong'onong'o adzayamba kumveka kaya ena ndi abodza koma adzamvekabe basi. Ulakatuli pa Sam Mavita TV, ulakatuli pa Sam Mavita TV, ulakatuli pa Sam Mavita TV. Akalakumu anthu adzakambirana, tinadziwa ife kuti sizingalimbe ndipo tinkadabwa ife. Ulakatuli pa Sam Mavita TV. Takulandira nonse, takulandira nonse, takulandira. Enanso amijeda adzacheza podikirira mpira kuyotiwani. Lero mukudya kaka Nthawi imeneyo mudzatunga ndi kumwa madzi a mafulasi. Koma bandi yanu ikadzagawana zida matama ake anuwo, mudzayenda nokhanokha opanda wokulimbitsani mtima. Nde uimverere pheni yakeyo mwamuna wanuyo ndi bad news mbiri yake idzakhala yakuonongani palibe adzafune kukufunsirani soni. Kuyesera kudziphoda olo a librarian sadzakupasani moni pa reserve. Mudzafunafuna trad koma sazapezeka. Perfume kudzithira nkudzithiranso ma trad osacheuka kumangokambirana za kapseleredwe ka ntchemo wa masana amenewo. Mudzati vomerezadi kuti ukagwidwa usamanyoze anthu ena koma zidzakhala zitaipa kale. Tikuti mukadzangoyerekeza kugawana zisekese mu band yanu, tizinsinsi tonse tomwe mumauzana tidzaululika tokha. Zoti bambo kukodza pa bedi mwasiya fomu folo yomweyi aswiti anuwo adzatifotokozera. Kaya zoti mayi mwangoona kuyera koma kuphazi kwanuko ndikubisako teni kwacha zili zikana adzatiuzanso amuna anuwo. Chonde yesetsani bandi yanu isadzagawane zida. Koma bandi yanu ikadzagawana zida, amesho anutu adzasala chakudya kuthokoza Mulungu kuti ma exile atha pompo. Koma inu sizidzathera pompo mudzakhala kuti mukugoba kaululu. Tizithunzi munapachika pa khoma tidzamveka kee kenako mtoilet fwa nde pheni yakeyo mudzangomvanso mawa agwidwa mu hostel mwanu momwemo kulowa mkalasi a azidzaoneka ngati u ndi u ngati i musakayiketu enanu akungokuwetani akabwera mayalo mu September mo akupasani magitala anu mukayambe kuimba panokha Moti tsimikizani ena angotsala ndi miyezi yowerengeka kuti atchulane a ex, pamene ena angokhala busy kuyembekeza kudzamva zofooka zanu band yanu ikadzagawana zida. Before I'm going, come along, come along to kiss me. Muzizipasa ulemu, muzizipa Zomasimbwa ngati mumakonza mchere ife nkumaikamo ndiwo musiye. Ndikuti mukhuzumuke, zomakhala ngati mumasanza sobo ife nkumamwa sitikondwa nazo konse. Mumati mukakwera m'minibasi ndi chibwenzi chanu anthu ali bobobo m'minibasimo Takulandirani nchifukwa pano pa chani Sam muma Mavita TV, takulandirani kwa amene mukutichita follow, kwa amene mukutichita follow, tipemphe guys please video ichiteni like, mukaichita like. Mukhonza komenta ndi uthenga wina lonse, tichita as usual, tiwerenga comment yanu mkatikati mwa program yathu ya. Ndinayika ndakatulo ya Robert Chiwamba imene akuti "Bandi yanu ikazagawana zida". Apapa ndayika ndakatulo ya Rafael Sitima imene yakuti "Muzizipasa ulemu". So guys, ndiuzeni chimene, ndiuzeni ndakatulo imene mufuna kuti nditase, ndiuzeni ndakatulo imene mufuna nditasewera. Mukandiuza, ndisewera pompopompo ndakatulo imene mufuna nditasewera. Zina langa ndine Sam Mavita. Tiyeni guys, tikhalire limodzi. Kuweruka kumene tu. Hi guys, hi guys, hi guys. Mwaweruka bwanji kuntchito, azizanga nonse amene mukundisatira pa programu ya siku la lero? Just Anakuja nikulewa, anakuja nikulewa, Muzizipasa ulemu, muzizipasa ulemu. Zomasimba ngati mumakonza mchere ife nkumayikamo ndiwo, musiye. Ndikuti mukhuzumuke. Zomakhala ngati mumasanza sobo ife nkumamwa, sitikondwa nazo konse. Mumati mukakwera minibasi ndi chibwenzi chanu, anthu ali bobobo m'minibasimo, nchifukwa chani mumagwiranagwirana ndi chibwenzi chanucho ife nkumayang'ana zimenezo? Ali ndi okondana naye dzikoli ndinu nokha basi? Inu ndi Romeo ndi Juliet? Inu inuyo mukhale Van Vicker ndi Mercy Johnson? Muzizipasa ulemu. Mudayamba kugwa mchikondi dzikoli si inu, kuti muzinyambitisana yogati minibasi, mapasinjala ali unjiunji nkumayang'ana inu, nkumatchulana "bae, bae". Asadayambe kukutchula iwe kuti "bae", adatchulaponso anzako mbuyo momwe wanyadira amvekere "bae". Usamati bola nazo mimba zanuzo. Muzizipasa ulemu. Chimakhala chiyani? Ndifotokozereni, mwina mbuli ndine. Mwakwera minibasi ndi anzanu, phokoso lokhalokha m'minibasimo, osafuna kukhwethemuka bwanji? Anthu nkumangomvera inu. Adaninkhidwa kukamwa kotambalala bwino dzikoli ndinu nokha basi? Tikudziwa kwanu ndi kwa Maliyera kumuloza boda, mwakulira komweko ndi momwe mumakhalanso konko. Timakunyadiranitu mukamayankhula chilomwe chanu chija, kukhalani ngati Abiti Mutindi kapena George Maida. Nanga chimakunyadisani nchiyani kumayankhula Chingerezi chochokachoka, choloshokaloshoka? Chimakhala chiyani pagulu? Muzizipasako ulemu, muzizipasa ulemu. Mumatikwana nazo ife. Nchiyani chimakuchitisani nkumakudoko chani nkumasegula nyimbo zanu m'minibasi, aliyense kumamvera nyimbo zanu pa foni yanuyo? Osagula ma earphone bwanji nkumamvera nokha nyimbo zanuzo, popeza sinokha muli ndi foni ya Galaxy dziko lonseli ndi tinyimbo tabwino mmenemo? Ndi chiyani chimakutokosani pa chilonda kuti muzisimbwa ndi maphunziro anu, nkumakuwa minibasi ndi anzanu mmenemo, kukamba za mbiri ya sukulu yanu, madigiri amene muli nawo, mutakolekera dzikulu pa ma ID ya maphunziro anu? anu mmakosi kuti ati anthu adziwe kuti inu ngophunzira ngati dziko lonselo anthu onse ndi mbutuma mudaphunzira ndinu zanuzo zimatinyansa muzizipasa ulemu kodi mukudziwa inu kuti mukakhala pa gulu la anthu pamakhalanso mikhulang'ona yophunzira pamenepo yophunzira kuposa inu koma imakhala ilibu okondana zenizeni kuchokera pansi pa mtima amakhalaponso koma sasimbwa monga mmene mumachitira inu muja amakhala alidu osati kukondana kwake kwanu kwachiphamasoko ayi aliko anthu olemera pa dzikoli achuma osati inu okala yanu yamajena yamagwerulo koma amafasa kodi inu nanga muli ndi chiyani mumachita zimenezi muzizipasako ulemu nthawi zina chimakuchitisani nchani ngati mkazi wanuyo mudamukwatira pa ngongole ena amutenga nkukulandani mawa nthawi zonse mwalemba ma status anu zithunzi zanu zomangochemereza za chikondi chanucho ziwanitu kuti ena atakwatira mkazi wawo adamuyikayika pa sikirini kumuyika pa sikirini anthu nkumamuona pa mapeto ake ena adawalandira mkaziyo muzizipasako ulemu zoona inu nkumatumbwa lero nkumapyopyonana pyonana ndi chibwenzi chanu minibasi anthu nkumayang'ana inu ngati inu ndi Adamu ndi Hava kodi adayamba mabanja ndinu kodi anthutu adakwatirana dzikoli koma amafasa phee anthu adalemera koma amakhuzumuka anthu adaphunzira koma amazilemekeza upeza ophunzira siwo wokha dzikoli tamazipasakoni ulemu Okay guys, amene anali Raphael Sitima pa program pa program ya Ndakatulo pa Sam Mavita TV. Ndakatulo amene amayankhula kuti muzizipasa ulemu, like kuona kuti muzizipasa ulemu, you have to behave pa china chilichonse kuntchito kaya kuti pena paliponse you have to behave. So pa nthawi ino ndifuna ndikupasire ndakatulo ya Joseph Madzedze imene akuti kalata ku Joweni. Muyikonda kwambiri, ndi ndakatulo yabwino kwambiri, ndi ndakatulo yapamwamba. Chimene chingachitike ndi chokuti inuyo mungoyikonda guys ndakatulo. Ndi ndakatulo yabwino kwambiri. So apapa tiyeni timvere Joseph Madzedze. Ndakatulo yake imene yakuti kalata ku Joweni. Anthu 4 ma likes awiri. Mfunso ndilakuti mwaweruka bwanji ku ntchito guys? Kwa amene mukuonera program inanga, mukuonera maderanji, mukuonera kuti mukuchokera kutiko, weekend mwayikonzekerano motani? Like ntchito inali bwanji? Mabwana anu mwachita nawo deal motani? Ena zalowa lero, ena zalowa zulo, ena zilowa wiki amawa, ena ndi daily, ena taswera pakhomo. Komano funso ndilakuti tsiku lanu likuyenda motani? So ndakhala ndikufunsidwa mafunso ambirimbiri, like pali ma comment ena ochuluka ngapo pamene sinawayankhe pamene ndinafunsidwa no mu last. Komano ngakhale nafunsidwa mu last program, I think ndikuoneka ndayankhe apapa. So Chakumbutsa tiyeni nkhwangwa. timvere ndakatulo ya Joseph Madzedze imene akuti kalata Yo bokosi satini satini yobu chikumbumtima Nyasaland. Amuna wanga okondeka ku Joweni, mwadziwa kale cholembera kalatayi ndikhulupirira. Mudasiya phazi kuno ku Nyasaland lija ndikale kukatchona kumeneko ku Durban. Mazana mazana zilumika zadutsa tenifolo chitchaireni mkalekale angakhale kam'manja kachi Get technical fault. So Ndikuchita tikusirira anzanga pano akamapita ku mjigo atakulekera nkhosi ngati goli la theba gombeza atanika pa tsindwi. Kalata ku Joweni. Chokumbutsa nkhwangwa mchisanu, Madandaulo Village, P.O. Box 1313 Yobu, Chikumbumtima, Nyasaland. Amuna wanga okondeka ku Joweni, mwadziwa kale cholembera kalatayi ndikhulupirira. Mudasiya phanzi kuno ku Nyasaland lija ndikale, kukatchona kumeneko ku Durban. Mazanamazana azilumika zadutsa, thenifolo chitchaireni nkalekale, angakhale kam'manja kachidina osatitumizira. Ndikuchitatu kusilira anzanga pano akamapita ku mjigo atakolekera nkhosi ngati goli la theba gombe pa tsindwi, akuyenda monyadira kukasintha malandi yawo, solo ataukulunga mu duku lapamwamba. Chonde ndikumbukireni ine mkazi wanu. Mwina nanenso ndidzaoneke ngati dona ndi nkomba phala anthu adzandiloze. Poti ndatopa nkuvala ntchekwera amuna wanga monikhale. Wathutu ukwati tidamanga mpaka kugome musaiwale. Ana asanu ndi anayi sipano inu achilenje. Mukachedwatu mudzapeza bwinja kuno. Mauthenga amaliro chitumizirenicho koma osabwera. Chisamba chanu Fainesi adapita msipu uli kukamwa. Wapamtima zanu Zakariya adakatsika lake dzenje. Beletiya kutsidya anaga chogona. Atsibweni tidachita otengezana poti kachepa kayenda. Atopitopi tilekadzana. Dzulodzulo timayika chuma mwana wa Anatchuma. Akakhala dzonzi wabwera lokumbakumba. Ayaya tikungoyang'anira pakhosi. Ndipo ngati mtendere mukupeza kumeneko nkumakhala opanda chikumbumtima, muli ndi mwayi bambo mudzipemphera. Mwandilangatu inde ndakhauladi. Mwandichita nkhanza ine munthu wa mayi kundipereka m'manja mwa mphepo ya chimbudza mbeta. Thupi langa lasakala ngati gumiyo yoperewera soda kamba kosowa vitamini K. Tabwerani amuna wanga ndagwira mwendo. Chitani machawi zabwino zisanagwere mkati. Ngakhale mutabwera pa dipoti nkomya ndidzachita poti thupi lonse lachita dzimbiri kulakalaka mafuta a chikondi chanu. M'maso mwanga mwakombeka ndi misonzi ya malingaliro poti ndasanduka kodya kokha ngati chitute. Manja athera m'mpechepeche mwanga kusowa mtengo wogwira munthu wa mayi poti nkadakhala namwali ine mbamba nkadachita nzidzi ngati nkhumba. Njala ija ndidazigwira nkuziona komwe. Chipanda dzikhamu mudakandipeza mafupa okha kumandako. Ndaona zokhoma amuna anga kuno ku Nyasaland. Nyumba mudasiya ija idagwa ndi chizimalupsa. Pano ndi ambuya tikuchita kupanikiza ana anga akapuku ku Chizombe. Pomaliza, moni wa madandaulo kwa mzungu wanuyo. Ngakhale ife satidziwa. Koma kuno mtendere kulibe. Ndikuti mtendere kulibe kuno ku Nyasaland. Mukamakhala chikumbumtima chidzikupezani. Mulikotu nkoyenda inu achilenje. Chokubweretsani kuno chili khale. Poti pamawa mudzaona ngati tsoka ine ntakusasani ngati nsabwe. Ndatha ine nthiti yanu nabonera. Kulibe mpumulo ku Joweni. Ndinkangokumvera fungo mmene mulanga phazi lisadapondepo kuno ku Joweni. Anthu akamabwera ndi magumbagumba awo ine nkumaona ngati kuli mpumulo. Nyuwere ndi Khirisimasi zikafika dansi nkumatibvetchetsa nyimbo sate kwacha. Poona ife nkumati m'matama osadziwa kuphwetsera ululu wa nkhanza za mabwana awo maphuno. Likongolerenji dziko ilo lowenga mkaka ndi uchi chabe mpumulo kulibe. Ambiri amalawi kuno manja kukhalira kumenyewa ndi matsotsi. Moti nanenso kuno ku Joni ndilibe nako khwinthi. Ndatopa nkubindikira m'mipanda ya azungu ngati chifuyo. Ndikufuna kwathu ku Malawi dzuwa likandiombe. Ndisachite kupukutiwa ngati chimanga chomera pa nthuzi. Ndipo ndikulakalaka ntangomera mapiko kuti mwina ngati mbalame ndingophululuka. Koma tsoka njira yomwe ndinatulukira m'maso uno yandizimira. Chikhala kwathu nkufupi wapansi ulendo wa Adamu nkanaugangata. Kutupa kwa mapazi anga sindidakawerenga. Kwathu nkanakasina ndi masamba a nsatsi. Komabe ndiyesetsa kuti kwathu nkafikeko. Dziko la weni landilaka ndikufuna kwathu ku Malawi. Mwina nkapitirize ntchito zanga za ulonda. Mdima uli doo nthawi zina mwezi uli ndala ndimakhala zanga phee m'makonde kulondera. Achisoni mabwana nkumandiponyera mikute mpumulo nkumaupeza. Ndimasangalala pa ntchito yanga ya ugwanya maka akandiponya m'mipanda ya amwenye. Nde ikhalenso nthawi ya Idi ngati iyo pamenepa minga imangodzaso mmafinyame poti mama mkazi wa mmwenye samandiponya miyala. Nkhokoto za mpunga chapati zikatsala dalo chipere chonsawa chokhathamira ndi wamphiripiri tsabola mitu ya mbuzi ndi dziko pakamafutula mwezi wa Ramadan zonsezo zimaperekedwa monga kwa ine mlonda wawo. Chikofiya changa chophera wemba ndachikhwefulira kunkhongoko komabe chamumtima ndikudziwa kuti ndine mkhirisitu. Kusangalala dziko langa la mpumulo Malawi. Ndimanjoya ine maka nthawi ya bwanoni poti amagwa ngati uja muliri wa dzombe. Tikatola timagulitsa kuposa khobidi lathu la pasate. Zikakhala ngumbi nde osachita kunena. Lero ndikuvutika kuno ku Joweni. Ayi ndithu bola ndidzipita kwathu ku Malawi poti kuno ku Joni kulibe mpumulo. Okay guys, ameneyo ndi Joseph Mazeze akuti kulibe mpumulo ku Joweni. Apa ndayika ndakatulo ina ya munthu amene dzina lake akuti Alfred Ronald Phiri. Ndakatulo iyi ndiyosatchuka kwambiri, koma guys, ndikhulupireni, ndakatulo yabwino kwambiri. Ndiyosatchuka kwambiri, koma ndikhulupirireni guys, ndi ndakatulo yabwino kwambiri, ndi ndakatulo yapamwamba. Guys, munthu amene akuti mahope aku Malawi. Kodi kukhala ndi mahope aku Malawi zimakhala ngati chani? Kukhala ndi mahope ku Malawi zimakhala ngati chani? Nanga kwa anzathu amene muli ku South Africa, kukhala ndi mahope aku South Africa zimakhala ngati chani? So let's do it. Mahope aku Malawi. Kukhala ndi mahope ku Malawi, akuluakulu, usaname, mchipinjo. Ukakhala ndi mahope ku Malawi sukusiyanisika ndi amene anamiziridwa mlandu ogwirira. Umangokhala munthu wopanda ufulu moyo mwako. Ukakhala kwanu, chimtima papapa, watinda musowa, ndikufuna ntangomuona, kukumana naye, chimtima papapa, lero ntukwanidwa zotani lero? Nangateni tione mahope akunja ndi aku Malawi imene amasiyanirana. Mahope akunja amachita kuimbirana foni: "Ambekereni lo mahope, winayo alinda kutsowa, tipange bwanji? Ali bwanji? Tingokumana malo odyera alendo." Udzawapeza pa lunch ali miyendo kolekere kudyera limodzi, chonsecho alini mahope chabe. Koma akuluakulu, mahope akwathu kuno ndensanene, ndi mavuto enieni. Kuyerekeza kukumana naye lero oli ndi anzako atatu, mwasoka lake kukhala pa number 4, umazangopeza moni wathera pa number 3 pa iwe osafika. Iwe iyi mwina lero anatopa, mawu anzango yesesa kuzika pa number 2, wachiwiri uzakhale wanga. Mwamwayi wako ndi soka lakelo nkukumanaso mawu oli ndi anzako omwe aja, ndi umayesesa kuzitimizira pa number 2, ati mwina wachiwiri ukhale wako. Ndi pamene umangopeza system yakaperekedwe kamoni yasintha, yamba kuyendera mayina. Amvekera Steve bo, a Steve bo, Arolonto bo, Arolonto bo, asachiva bobo, asachiva bo. Iwe mvesererako achimwene, tasowabwerere ngati zina mbuku la moyo. Ndi pamene umangoganiza kuti mwina watopa, ndingompasa soka lake, ukadaziwa za bojeni umangomva. Iwe chisiwe, unandifuna ndinakuwuzatu paja usandizolowere, undiiwaliwa mpaka tinunaiwalira bere la mai yako. Iwenso kukhala ari ndi mahope kumalawi, achimwene, mchipinjo. Nduri ukakhala ndi mahope kumalawi, nsalame, akuluakuluwa palamula ndende yeniyeni. Mahope akunja, kungoyerekeza kuwadusa pa galimoto yako, mwasoka pasogolopo nkuma breki popewa kugunda galu aneba amene sanayende bwino, amakuthamangira nkuzakugwira pamtima. Amvekere mahope, dekhani, muziyenda bwino, sindikufuna tumumwalire mfananisiye mwana, tiyeni nkuperekezeni, kukunyamula pa galimoto yako yomwe ukakusiya kwanu, iwe nkumango zifira ngati udagwira kale. Chonsecho ni mahope chabe. Koma akuluakulu, mahope aku Malawi, nsakubisireni, zipinjo zake nzazikulu. Kungoyerekeza kukumana naye pansewu utakwera njinga, iwe nkumudusa, ndiye masoka pasogolopo nkuzigundagunda pofuna kugwa, kuthawa kugwira kwa aneba imene sidayende bwino, amazakuseka mokunyobola. Amvekere Icho iye usagwe, ali umusamalira ndani? Tiri kugwe uzindiure kope kuyo sumuka sumukayo uonjezere zipyerazo. Iwenso kukhala ari ndi mahope kumalawi, akuluakulu, mchipinjo. Ameneyo ndi nzathu akuti kukhala ndi mahope ku Malawi ndi chipsinjo. Nanga inuyo kukhala ndi mahope mmatenga motani? Malingaliro a abambo kwa amene Friday lero, kwa amene muli pa Friday. So awa ndi malingaliro a abambo. Tiye tione kuti tizipepesano motani, tizipepesano motani. Oh, lafika lokha Friday, tsiku la abambo. Watha okha mwezi, zalowa zokha anthuni, tikazipepese. Kuchitungwe takhwesa mweziwo, kuli nkachokale. Ndibwereko Sande. Imene ndi ndakatulo yayifupi kwambiri ya Great Julio. Papa mundilole ndi Ikela zingoma zinkhaka ise ziwanda za mudoroba. Khosi lako lakunga nsanja, kukongola kwako ndilengeza ngati yaulonda nsanja. Kulingirira za iwe kundikhalisa nsonga, maloto a iwe andichitisa kugona tulo tofanata. Kukhala nawe pafupi kundichitisa kukhalabe ndi moyo. Ndikhumba ntayibweza nthawi, mwina nkanakupeza mwansanga nkukukonda kwa nthawi yozochulukira. Nkanyambitisa maso anga pa iwe mkamphindi, ndipeza zinthu mazana mazana, izo zindichitisa kukukondabe iwe momwewo. Ndikamati ndimakukonda iwe, sikuti ndiposa umundikonderayi. Koma ndikukonda koposa masiku oyipa oza patsogolo pathu, koposa kusamvana kwathu. Ndikukonda koposa mtunda uwutilekanitsa. Ndimakukonda koposa mavuto aliwonse oza pakati pathu. Ndikukonda koposa mommy. Ndingakonde kukhala nawe kwa kanthawi, kulekana nkukhala ndi moyo wonse m'dziko lopanda iwe. Ndiwe wondidzutsa kum'mamawa, ndiwe wondichititsa kumwetulira, ndiwe munthu yekhayo ungasinthe zinthu pomwe zinthu zikuika niziyipira. Maso ako, kumwetulira kwako, kusekerera kwako, zomwe ndipenya m'maso mwako ukamandiyankhula, chilichonse cha iwe chindindikha njala yokukhumbirabe iwe. Ndamezedwa ndi chikhumbokhumbo chokhala nawe mommy, kucheza nawe, kumva mbebe wa iwe ukandiyandikira. Ndiwe dziko langa, mphamvu zake zindikokera kwa iwe. Malingaliro anga ngomasuka kumuka uku kulikonse afuna, koma ndikudabwa itanguloza kwa iwe, wandifika pansi penipeni pa mtima wanga, pomwe chiphazi chilichonse sichingafike kungupondereza. Mawu ako andichititsa kumwetulira, ndaninkha chikhumbokhumbo chokhathamira, nkuninkha njala yokufuna ngati chakudya. Kira kuti ndikulingalira za iwe, ndinayamba kuzidabwa kuti ndi kwa nyengo yayitali bwanji wagonekera m'malingaliro mwanga. Zachitika kuti kuyambira kuja maso anga anakusopa muja tinakumana kukwati kuja, sunasunthebe m'moyo mwanga mommy. Nthawi zina ndimafunsa nkumakuyang'ana nkumadabwa kuti pa nkhope zonsezi dziko lonse lapansi mmene lakulira, zinatheka bwanji kupezako iwe monga undiyenerera? Sanali maonekedwe ako mommy, koma mmene iweyo ulili, ndipo kwa ine kunali kotheka kugwa nawe chikondi maso anga akadali kuseka. Maso anga mmene anangokuona kuyamba kuja, mtima wanga unandinong'oneza, "Shh, ndi ameneyotu." Ndiwe uyamba ndi kusiriza kuyenda mwanga m'malingaliro tsiku lililonse, ndipo chikhala chikondi chimapakidwa m'botolo lolembedwa kuti chiphe, poison, amwe ndithu basi kamba ka iweyo mommy. Nawetu ine mommy, ndazerezeka nawetu ine, ndazerezeka nawetu ine, ndazerezeka nawetu ine. Izakukonda mpaka, izakukonda mpaka. There's nothing I fear, and know that my heart will go on. We'll stay forever. Upiteko kuntchewu ukaone momwe achitira ndi mowa wambiya, osati zakuno ndowa. Tsiku lofulula ukalawe waulere kalawe, ukaupapire ndi anjomba walipoko chamgomba. Akaledzera gulu lonse tikuyima kuthokoza, wawa gwagwa, zikomo gwagwa, wawa zunga, zikomo zunga, wawa thini, zikomo thini, wawa lido, zikomo lido, mmanja phu. Ulakati uli pa Sam Mavita. Ulakati uli pa Sam Mavita TV. Amabisa mbiso mkazi wa chikondi, ukamaona msana wa njira amakupatsa kamowa kotsanzikana makodzera njira. Ukaone mipingo uliwonse mudzi, ukapemphereko ku mpingo wa Filire kapena ku Zion City, ukalawe tayero, ukabatizidwe ku Ziyoni Sabata. Zili kwa iwe kulowa Ziyoni bata. Nchako chisankho, ndilembetse ku tchalitchi la International Abraham kapena African Abraham? Ukaone momwe achitira pokhuza maliro. Si zakunozitu zomapita wekhawekha. Kuntcheu mudzi wonse umankera limodzi. Akamayandikira kusiwa, kuyamba kuliratu nkwa ife mphongo, mayi wawaye, mayi wawaye, mayi wawaye, mayi wawaye. Akazi akuchachira, mwiyene nteneme, mwiyene ntaname, mwiyene ntaname, mwiyene ntaname, m'maso muli gwaa ngati pa ukwati. Chipepesotu nchagulu, ngosafuna yemwe. Ha, pepani wawa. Ukaonetu momwe aperekezera m'bale akamanka kwa kampepuza. Kafikeko ku chisoni, theka lonsetu la mudzi koma umbi pa depoti. Waulendo, kali kamwana, kapenatu kungotumiza chibinyira cha nandolo ndi abichi basi. Sali ngati inu omakwiyakwiya tikakutchulani achawa kapena asena. Ukaone chimwemwe tsaya ukawatcha angoni. Lilime litadzaza ndi chichewa chosakaniza. Dzimbirimbiri dziwanthu. Chingoni sachidziwa nkomwe. Ndiwonsasowatu anthu ake akutsangano. Lililonse liwu angalankhule limatsatana ndi mbambadi, mbamba kapena ntheradi. Woti wakamusokolotsa komwe kumulangeni. Achikabudula gawo 4 Mpumulo ndaupeza achikabudula. Ndi inu achikabudula ndimangotaya nthawi yanga. Mtheradi kundisiya ukwati bambo munangoliza ng'oma yowambawamba. Nkhanza zanu lero zandikankhira ku doko la chikondi cha mafuta. Chikondi chomwe moyo wanga wonse ndinkachilakalaka. Mudandizunza ine munthu amayi achikabudula sindidzaiwala. Kumakafungatira azimayi m'mathaveni ndi m'maphabu. Ine mkazi wanu wakumkeka kundisiya pa mphepo pa mbalambanda ngati apo. Chitedze chikakuyabwani zonse phiphi kuthera kwa ine. Okuchapirani matewera ku Philippine nkukhala ine amene. Kundilipiritsa mfundulo ine munthu wamayi osalakwa. Temberero likhale kwa inu achikabudula. Ndipo ndikukuuzani bambo kuti mchitidwe wanu wozunza azimayiwu ndithu mudzafera pa chiputu ngati dzombe. Monga ine munthu wamkazi mpamba ndimayenda nawo mukudziwa kale achikabudula. Pano ndapeza kale mnzanu mwamuna wachisena, Antonio Bernardo Dimingu Tembo. Njonda yodziwa ngodya zonse zakuchipinda zokhomba mkazi. Weniweni mwamuna wolemerera ndi litsani lake. Akhala tsonga poteropo Antonio ngati wakhalira mvunguti. Mphamvu zake ndi zachilengedwe osati za inu achikabudula zochita kumwera nthubulo ayi. Ndinkangomva kuti amuna akulowa Shire ndi nyatwa. Ndimaona ngati kuti mwina Antonio adalandirapo mdulidwe. Ndikunena mdulidwe wa abambo wabookawu. Mwana msena atandifikapo penipeni pamakhomero. Modzipereka munthu wabambo kuigwira ntchito ku Subi. Kufuna kundiiwalitsa chikabudula Beulani. Kapolo wa mowa mwamuna wanga wakalekale uja ankangopalapata m'bwalo ndime yake kusaoneka. Lero Antonio Dimingo walanda mgodi wa chikabudula. Dzina ndasintha kale pano ndine mayi Antonio. Pomwe uja mpamba moselewetsa uja chikabudula. Antonio apezapo golide. Ndikubwera amuna wanga achikabudula mundilandire. Wandilaka Dimingu ndikubwera amuna wanga achikabudula mundilandire. Ndinkanyadira kuti ndakwatiwa ndi wachisena ndisamala koma Dimingu wandilaka. Kubwekera konse ndinkamubwekera kuja Antonio chidali chikwawe chabe bambo. Ndinkangofuna kuti inuyo mukamva achikabudula mumtima zikudinyeni. Ndipo mwamuna wankhanza kusubi ngati ameneyo sindidamuone. Nkuti boleni achikabudula mukaledzera mangogona kundipatsa mpata ine munthu wamayi. Komatu Dimingu ndi katatu pa tsiku mamawa masana madzulo ngati dozi ya mapiritsi. Ndime zonsezo ba kuchita kubwerezabwereza ngati mphini. Uku chikwapu chili m'manja kundikwapula mchiuno akuti ndine mkazi wa ulesi pakama. Ndikamukaniza amangonditukwana mchiyankhulo chakwawo. Kwinako akundiopseza kuti akhoza kundiponya mudziwe la ng'ona. Wandilaka Dimingu ndikubwera amuna wanga achikabudula mundilandire. Ndakhulupirira lero kuti mwamuna wako ndi woyamba basi. Mukandikanatu basi ine ndingodzimangirira. Amuna samangondidoda ngati mpira. Wandilaka Dimingu ndikubwera amuna wanga chonde mundilandire. Mayi kukhumba kudzimangirira poti mphotho ya uchimo mapeto ake ndi imfa. Zoona kuti kambalame kamkamwa sikanona. Ngakhale galu weniweni mphechepeche mwa fisi sangapitamo kawiri. Inenso chikabudula Beulani kugwanso mchikondi ndi mkazi wamkamwa moola ngati iwe. Ndithu it's a big mistake. Even utandibwiritsa konda ine kutulo but it's totally impossible kugwanso mchikondi ndi iwe. Chibwereza chidaphetsa kunda. Inde madzi saiwala khwawa ndi zoona koma khwawa lake silimeneli mayi. Pano nthawi yanu yatha and you have beyond your expire date. Wafika apa ngakhale utadzichudula bwanji but you can't attract somebody at all. Ngakhale kupalana kutenga kuja the way you are looking sungakamake ataulo pang'ono. Level wafikayi mwina mmathaveni mwa azimayi anzako. Mwamwayi ukhoza kumakamaka poti mkazi ndi mkazi. Bola ngati mwana wako nkantama uja adakusiyira koyambira. Koma za mwamuna amene uja I have already told you before. Pajatu unkanditchalenja kuti sinditha ndimangopalapata m'bwalo. I'm sorry mayi. Please mayi I'm sorry. Go back to your husband Mr. Antonio Bernardo Dimingu Tembo. Asiyeni achikabudula Beulani akhale achikabudula. Ndinakuuza kale kuti mwamuna saguga. And pano ndinakwatira kamtsikana kanthete kodya mafupa omwe. Abidi Ali Ahmed Yusufu kwawo ku Mangochi. Adija ndiye dzina lake la mchiputa. Nkhope yake saionetsera poti kungatenthe kungazizire Adija amadzikulunga mu hijabu. Thupi lake samangolika pa mtetete kuti zovala zake zazitalizitali zopatsa ulemu. Pa nkhani ya ku VCT Adija wanditsimikiziranso kuti ndikhoza kukhala pa easy. Akuti bola ndingolandira nawo mdulidwe wa abambo nkobwekera uja kuti mwina tingachepetseko chiopsezo chotenga matenda opatsirana pogonana. Moti pano ngodya zonse za Chisilamu ndaziphunzira. Ndisanayambe kuswali ndikumavula kaye nsapato kutsulukuta mapazi anga kuchotsa nyansi. Monga mwa chipembedzo chake Adija wanditsimikiziranso kuti ndikhoza kukhala ndi akazi ambiri bola chithandizo basi. Komatu ngakhale zili choncho inu nokha sindingerekeze mayi. Malaulo sasuzumira kawiri. Ngati kuli kudzipha, dziphe ndidzaonana pa tsiku la mdzukiro. Mkazi wopusa amapasula banja ndi manja ake miyambo ndi mboni. I can't waste my time with a prostitute like you and from today onwards you should forget about me. Anthu asamangomvera ife ayi. Sikuti banja labwerera ife tokha aa. Kuyambira lero ndisadzamvenso kutokota za ine chikabudula Beulani. Guys, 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 Sam Mavita TV kumapeto kwa programu yathu ya siku la lero episode number 1 ulakatuli pa Sam Mavita TV and mu siku la lero mundilole mundipase mwayi ndi sewere ndakatulo yosiriza mu siku la lero ndisewere ndakatulo yosiriza mu siku la lero ndisewere ndakatulo yosiriza mu siku la lero amene anali Joseph Madzedze amene akuti achikabudula. Imene tangoyika kumeneyi inali lero imene achikabudula gawo 5. So ndilole ndiyike ndakatulo yosiriza mu siku la lero pa 3 March mchaka cha 2022. Adaferanji atachoka ku America mu Africa mofirika mfirika adafika kuti mbwe adawadutsa amambwe ndi mbwerambwe ali mbwembwembwe amwambwe kuonerera gule wa chilembwe nkufika pambombwe kuti mbwe naona mbwerambwe azibambo pambo mbwembwembwembwe angana nkafumbwe magolatha ngati ali mbwe adali John Chilembwe chilombo chotchedwa chilembwe chisatumbwe angavumbwe pa chizombwe ndikutitu chidati mbwe azungu asasimbwe kuno sikwawo asatumbwe anthu anga ndi mazunzo kwavumbwe asavumbwe koma adawalakwiranji adamuzunziranji ndi mfuti adamupheranji kuchikangawa mwamangawa amangawawa mboni ndi amangawa Ankatigwiritsa thangata popanda otithangata Pansewu kutiangata bwanji ndidzikanga mukugangata Pandime kukhalira kutigunguta usaweramuke akugunguta Nzeru kangokhota nga kafumbatata kwa kafumbata Olo tili ndi akafumbata shambo kwa akafumbata mwankhanza kutibambata Simunkaloledwa kugundana nawo mapewa makapewa mmawapewa Pamaso pawo unkayenera kupewa kuvala kachipewa kokachipewa. Koma tidawalakwiranji? Tidawachimwiranji? Ankatizunziranji ngati anyani ankatipheranji? Ena nkumafunsa kuti kodi eti nzoona posaona wakulandani? Nanunso posadziwa wakulandani wakulandani ndani wazungu wakulandani minda wankakulandani? Inde mwanawe, nanga pokuyendani angakuwendani? Minda adatilandalanda kuwafunsa ankatilondalonda, ife ndi njala nkumangoondaonda, chifukwa chosowa polima nkumangoyendayenda, namatitcha alesi atero alesi akati na alesi ankanena alesi aliyese analesi. Koma tidawalakwiranji? Minda ankatilandiranji zikhulupiriro zathu ankatiletseranji? Koma atachoka ku America, mu Africa mofirikamfirika adafika kuti mbwee. Adawadutsa amambwe ndi mbwerambwe nkufika pa mbombwe. Adali John Chilembwe. Atapeza nkhanza za azungu pa mbombwe zili mbwee, Chilembwe adagwidwa tsembwe. Ndipo mkwiyo mumtima udamfikira Chilembwe kuti mbwee pa nthawi ya mgonero mgowero. Mpaka adatuluka mgowero kuusiya mgonero mgowero kumagomero uli pagomero mgonero mgowero. Nkumuuza Liston nkhongo yonga ngoweyo kwanu gowero. Nsakuonenso mulako gowero ukudya mgonero pa gomero kuno kumagomero. Watizuza watitukwana kwakwana koma usayese wakhwana tithana. Khosi ndikuthena sudzaimbanso tena yako yatha tenya. Kumchalenja mzungu John Chilembwe adali m'busa wolimba mtima. Adalolera kutaya moyo wake ngati nsembe kumenyera ufulu wa dziko lino koma osaudyerera. Koma adawalakwiranji? Adamuzunziranji? Moyo wake adausautsiranji? Ndi mfuti adamupheranji? Adaferanji? Guys, thank you so much, thank you so much, thank you so much, thank you so much. Ano ndi mapeto a program yathu. Program yathu yati amene patizaonanenso Friday week yamawa. Zina langa ndine Sam Mavita. Ndimapanga ma videos osiyanasiyana pa YouTube okhuza ndi entertainment, koma ndimabweranso live ndi ma program andakatulo. So ma videos osiyanasiyana mumapeza live. So ndimene ndingapempheso ndi chakuti, guys, muchite consider mukachitenso subscribe channel changa china cha Sam Mavita Adventure. Program imene ndikhala ndikumalankhula chilichonse chokhuza ndi mu Africa, maiko okongola mu Africa, chilichonse chili chokongola mu Africa. So chimene ndingakupemphereni ndi chakuti mupite ku, mungopita chero pa search bar, muchite search Sam Mavita Adventure. Muona profile pic yake pali flag ya Malawi. Yeah, pali flag ya Malawi. Just subscribe to that YouTube channel. It's almost like 180 subscribers, somewhere there. So kumene koko ndikhala ndikuyenda maiko, madera osiyanasiyana kuchokera kuno ku South Africa. Ndiyamba muno mu South Africa, madera osiyanasiyana, Namibia, Lesotho, Swaziland ndi madera ozungulira osiyanasiyana. So wish me luck, guys, and wish me all the best. Be my subscriber. And this is more than just entertainment, as you know, as you always know. And ndilonjezani kuti pali ma videos okoma kwambiri amene akubwera kusogoloko. Pali ma videos abwino kwambiri. So inali program yathu, guys. Funso ndikumafunsa kuti adaferanji John Chilembwe, adaferanji Amalitiri, anaferanji anthu osiyanasiyana? Sam Mavita TV, guys. Linali tsiku labwino Adaferanji? kwambiri. Atachoka ku America, mu Africa mofirika mfirika adafika kuti mbwe, adawadutsa amambwe ndi mbwerambwe, hali mbwembwembwe amwambwe kuonerera gule wa Chilembwe nkufika pambwembwe Bye. kuti mbwe naona mbwerambwe hazibambobambo mbwembwembwe mbangana nkafumbwe magulu athangata ali mbwe. Hadali Joni Chilembwe, chilombo chotchedwa Chilembwe, chisatumbwe angavumbwe pa chizombwe, ndikutitu chidati mbwe azungu asasimbwe kuno sikwawo, asatumbwe anthu anga ndi mazunzo kwa avumbwe asavumbwe koma.